Bon dia minis. Ta fladu ma omi tudu é igual, mas minis omi ka igual. Omi ka igual sima N sa fla nhos. Ten 3 katigoria di omi. Ten kes ki nase pa vive ku mudjer, ten kes ki nase pa vive ku omi, ten kes ki nase pa vive es so. Kel la ki é pior. Kes la ki é pior, kes ki nase pa vive es so. Kes tipu di omi la, oras ki insiste ki ranja mudjer, ki poi mudjer na pe, es é un verdaderu, un verdaderu iguista. Kes tipu di omi la é kes tipu di omi ki ta pensa so na es. Primeru é es, sugundu é es, terseru é es, kuartu é mudjer. Pa más bu sta bazofa, es ka ta abri boka pa es fla ma bu sta bazofa. Bu ta kabelalera, bu ta konpo kabelu, es ka ta abri boka pa es fla-u fika-u bunitu ô bu sta bunita. Nhos ta konpo, nhos ta bisti pa nhos ba un kau. Ka ten un mumentu ki el ta abri boka pa el fla-u, Bu sta bunita. El ta djobe so na el si el sta dretu primeru. Es é iguista. Kes tipu di omi fiminina la, fiminina ki ta nhe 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 nhe, nhos poi pe na mama kadera nhos kori mudjeris. É kes tipu di omi la, oras ki sta ta diskuti ku mudjer, es sta sakedu bu frenti, nhos ta diskuti sima dos mudjer. Alvês bu ta kala, bu ta da kósta, ta ba bu tras inda ta diskuti ku bo, pamodi es ten ki ta ganha. Es ten ki ta ganha. Kes tipu di ómi fiminina la, óra ki nhos ten un prubleminha, es ta ten un simana, dos, tres, mal ku kel mudjer déntu kaza. Mudjer ten ki ba di xonxas pa po sabi. Nha pai ta flaba kes ómi li é kóka di ómi. Pamodi ómi ki é ómi ka ta diskuti ku mudjer, ómi ki é ómi ka ta troka bóka ku mudjer. Ta kala ta ozerba. Omi ki é omi ta kala ta ozerba. Kes tipu di omi nhenhenhé, fiminina, ki ta parse-u dretu, ketu, bo pé na mama kadera bu kóre. Pamodi bu ta ten dos anu djuntu ku es, bu ta fika ku un anu perdedu. Pamodi kel un anu é kes mumentus ki nhos ta xatia, ki es ta ten un simana, dos mal ku bo dentu kaza. Mudjeris, kes tipu di omi la ka nase pa vive ku mudjer, kes tipu di omi la nase pa vive so. Konsedju N da nhos agora, obi si nhos kre. Omi ki é omi ka ta troka boka ku mudjer. Divagar na mundu.